ini kakak mau buka ini. Hai teman-teman, hari ini kakak mau buka ini. Ayo kita buka, let's go. Kita mau buka yang mana ya? Deng. Disney Lake. Mickey Mouse and Mickey. Wow, ini ada bacanya. Apa bacanya udah? Mana? Disney Sum-Sum. Yang ini apa? Ayah mewarnai Sum-Sum. Disney Sum-Sum. Disney Sum-Sum. Ayo kita mewarnai Sum-Sum. Buka. Sekarang kita buka ya guys. Gak tahu isinya ada krayon gak sih? Enggak ada lah, kalian sendirilah. Ya nanti. Tapi kakak udah punya. Nah ini punya stiker guys. Kita buka ya dari yang satunya dulu. Dek, Kenapa? itu makan apa, Dek? Anggur. Wow, ada cairan memboda. Hah? Lihat. Wow. Yang ini apa? Yang ini tolong bacain dulu. Ayah mewarnai Sum-Sum. Ayo mewarnai Sum-Sum. Wis banget ya. Makan terus kalau di sini, Dek, ya. Wow, lihat stikernya dong. Kan bonus stiker itu. Ini bonus tadi. Wow. Ini dipakai Wow. dan Satu ini. doang ya. Wah. Yang ini apa? Tunggu. Wow, nanti tinggal diwarnai. Nanti warnain ini. Tapi nggak ada krayon. Nanti kita cari kalian. Next. Nggak bawa minum, Lina. Nah, ini macam apa makan sini nih? Sini Bunda buka. Mana? Itu nama. Ini lucu banget ya. Aku tuh nggak tahu. Buahnya pondok. Wow. Ini punya adik. Ini punya adik. Oh iya nih. Ini zebra. Zebra bahasa Inggrisnya apa? Semangat membuat bekal anak sekolah. Giraffe. Wow, lihat. Berapa? Rubah. Rubah. Nggak ada Inggrisnya. Belalang. Belalang Inggrisnya. Nggak ada. Apa ya Belalang belalangnya? and the sheep. Unta. Unta itu. Oh ya, entah. Next. Bagusnya bukunya nih, Allah. Panda. Panda. Panda and kola. Ini kola. Iya. Sama kayak yang ini. Obatnya sosis bakar. Penguin. Torino teba. Lihat ini guys. Apa ini? Lion. Lion. I love it. Apaan sih? Mama harus rajin membuat bekal anak. Ini apa nih? Chicken. Chicken. Fish. Lihat yang ini apa? Ya tunggu. Monkey. Fish and the monkey. Apa sama tadi? Badak. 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 Next ya guys. Nanti kita ajarin. Next. Oke. Wow. Snake. Wow. Snake. Snake suka masuk sepatu kan. Tuk Belum. tuk Itu tuk tadi, Nak. tuk. Di situ. Kayak mana bunyinya? Serem. Snake. Mana And ada the 10 tadi? kanguru. Yes. Mada di mana Wafi? Tak ada Apa ini? 10 tadi Maya? 210 tadi Maya? Kabung. Ubur-ubur. Ubur-ubur and Serigala. Inggris. Inggrisnya Bunda nggak tahu. And then sapi is Cow. cow, yes. And Kura-kura, turtle, turtle. Ini shark. shark bener. And Keledai, horse. bukan keledai, not horse. Horse is kuda. Next, Wow. kuda Horse. nih horse, yeah. Ya. Buaya is crocodile. Crocodile and sheep. So on the sheep. Ada sheep and Next, next. Coba tengok dulu Kak, keselit tak sih coba. ada belum masuk sini belum? Dek, mana tadi? Papi? Di depan nak. Tadi ada di mana dia tadi baru kali? Wow. Cumi-cumi, rabbit, yes. Yang pertama kita cerita lus-lus rabbit Yeah. ini guys. Tuh. Next.
Seafood. Next, siput. Kelelawar. Kalau keluar, ini kayak di orang Kristen kan suka Halloween, jadi ada kerawan. benar. Apa? Cumi-cumi. Cumi-cumi. Squid. Quit. Ini Oke. Ini guys, reng deng deng deng. Belakangnya ini, depannya ini. Ini apa? Next, lucu banget ini guys. Kita dapat yang Koala nggak? enggak, kita dapat yang kola. Namanya siapa? Lihat dulu. Coba lihat dulu ini namanya. Aduh, Namanya Kala. Kala koala. kalau kola. Sudah. Nah. Kala koala. Coba di squeeze guys. Pak sawah. Dek 210 tadi, Dek. Itulah sana. Wow. Sana. Wow. Bisa masuk dalam gang lah. Wow. Jangan lupa Subscribe, like, bye bye.